Fjármálaþjónusta er að breytast hratt og með nýrri tilskipun sem tekur gildi hér á Íslandi á næsta ári munu bankar þurfa að veita aukið aðgengi að þjónustu að gefnu leyfi viðskiptavina. Við ætlum að ræða þetta open banking með góðum gestum en hjá mér eru Bragi Fjalldal, forstöðumaður viðskipta og vöruþróunar hjá Meninga, Yngvi Björnsson, prófessor í gervigreind frá Háskólanum í Reykjavík og Birna Einarsdóttir, bankastjóri Íslandsbanka. Bragi, við byrjum bara aðeins og svona og segja okkur aðeins bara open banking, hvað þetta og hvað þýðir þetta fyrir almenning? Sko það sem open banking eða sko þessi tilskipun Evrópusambandsins sem að nefnist PSD2 raunverulega að stíga svona fyrstu skrefin í að brjóta pínulítið upp virðiskeðjuna í fjármálageiranum. Það að segja aðgreina verður aðskilja raunverulega framleiðslu og dreifingu á fjármálaþjónustu. Og þetta er raunverulega svona frekar viðfangsmiklar breytingar og munu að mínu mati sko raunverulega breyta því á mjög miklu leyti hvernig við umgöngumst og neytum fjármálaþjónustu. Til dæmis munum við sjá sko fleiri og fjölbreyttari fyrirtæki heldur bara banka bjóða upp á fjármálatengda þjónustu og þá erum við ekki bara að tala fjártækni fyrirtæki heldur bara alls konar fyrirtækin sem sjá sér haga því að vinna með fjármálagögn og búa til úr þeim nýja vöru og þjónustu og jafnvel viðskiptamódel. Og þá erum við að tala kannski bara fjarskiptafyrirtæki, stórmarkaði og ekki síst þessa tæknirisa eins og Facebook, Google og Amazon sem að eru nú þegar í dag í einhvers konar fjármálaþjónustu, öll þessi fyrirtæki og eru raunin að sérfræðingar í nýtingu persónugarna. Og við erum alltaf aðeins byrja, auðvitað bankar erlendis eru komni lengra í þessu, en við erum svona aðeins byrja að sjá þetta gerast núna hér á landi. Algjörlega, bara við sjáum bara fyrirtæki eins og Aur og Símin Pay og Netgear og aðra eru raunverulega byrjaði svolítið að hasla sig við öll á þessu markaði og eru að horfa til PSD2 og þeirra möguleika sem myndast þar. En svo erum við líka bara byrjuð að sjá bankana hreyfa sig. Við sjáum það bæði á Íslandi og í Evrópu. Yngvi, hvað segir þú? Hvernig sér þú þessa breytingu eiga sér stað? Ég held að þetta sé stór breyting. Þetta þýðir það fyrirtæki að gefnu leyfi hafa möguleika að hafa upplýsingar um gögn viðskiptavina. Líka leyfi bæði þarf að vera samþykkur sem traustur aðili og svo þeirra viðskiptavininni líka að samþykja það. Og þetta verður svolítið til þess að þjónustan, að það geta voru til mörg fyrirtæki sem bjóða eins og þjónustu og ég held að bankarnir þurfa að svolítið fara að spýta í lófana með það hvað þeir ætla að gera við þetta. Út af því annars að hættan á því að þeir sitji bara svona bak við tjöldin og það verður búið til þjónustu ofan á það. Og ég held að þetta breyti svolítið líka bara, ég held að bankarnir þurfa að hugsa sig kannski meira heldur bara banka, sko. Nú þegar þú opnast alls konar þjónustu markaði. Og þú veist þó að þetta er ein tilskipun, ég held hún kom til með að breyta mjög miklu. En nú ert þú að horfa líka bara þess að tækni breytingar heilt yfir, bara í þjónustu, hvernig sé það? Já, og þetta er líka annað, svona mitt svið er í gervigreind og við erum sem sagt að kenna tölvukerfum að læra reynslu og hafa samskipti við okkur mannfólkið. Og eitt er að til dæmis tækifæri sem gervigreind komi til með og það er náttúrulega bæði fyrir bankana eins og eru en líka fyrir þessi smærri fyrirtæki sem komi til með að fara að bjóðast að þjónustur. Að með þessar auknu sjálfvirknivæðingu og að þá geta smærri fyrirtæki þjónusta sko stóran hóp viðskiptavina og við höfum dæmi kannski 50 manna fyrirtæki sem þjónusta kannski 600 milljón manns bara sem dæmi og þetta er aftur gerir samkeppnin sko þannig að þessi möguleikar sem verða til núna við að opna þetta gagna viðmót inn í banka upplýsingar. Það eru margir, það er ekki bara þessir núverið bankar eða þessi tæknirisar, þetta ég held að geta komið margs konar mjög fjölbreytt þjónusta. Og í þessu sambandi kannski er vert að minna á að Google, það tók innan við 10 ár frá Google að verða sko bara hugmynd í haustnum á þeimur háskólunum í að vera eitt verðmætasta fyrirtæki heimi. Og þegar svona stór geiri eins og bankamarkaðin opnast og þá held ég að verði akkurat svona. Og gervigreindin held ég að ég hafi einmitt komið þær með að leika stórt hlutverk. Til dæmis eru við að búti vitverur sem hafa samskipti við fólk, til dæmis bara í gegnum netið sem dæmi. Þannig að ef þú ert að hafa samskipti við þjónustufulltrúan þinn, þá þarf það ekkert endilega að vera mennsk. Þú áttar ekki kannski ekki sinni á því, sko. Já, veistu það, en ég held að þetta sé gott. Já, þú áttar ekki á því og þetta er mjög gott að ég er nú það gamall að ég man eftir tíða þegar maður hringdi í fulltrúa sinni í bankunum, sinni þjónustu fulltrúa og hún Sigríður og hún sá bara mín samskipti og ég, hvort sem það var, ég spurði eftir henni þegar ég kom í útibúið og þegar ég hringdi og spurði eftir henni og hún sá alveg um mig og ég held að við séum aftur að sjá þetta núna, að það verður mjög persónuleg þjónusta, þeir vita, þjónustu fulltrúin man eftir síðustu samskipti við þig,
og hvað þú ert að spá og hugsa og ég held að þetta verði bara til að hinu góða. Hvað segir þú Birna? Það nú hérna við verðum sér að bregðast við hér Nílsbóka. Já, þetta eru heilmiklar breytingar og við gerum okkur alveg fyllilega grein fyrir þeim og þessna var þessi tilskipun eins og þú sagðir, hún á að koma hér á landi í einhver tíma næsta ári, við vitum svo sem ekki hvenær það verður. En við höfum séð að hún komin í hún komin sem sagt farin að virka víða í löndum í kringum okkur og þar höfum við séð hvað bankar hafa verið að gera og við höfum bara verið að fylgjast með því og það var þessan sem við tókum ákvörðun það að auglýsa í sjálfu sér að við værum að búin að opna bankar. Fyrir umsóknum frá alla vega fyrirtæki sem hafa áhuga að fara inn í þetta nýja svæði að opna bankan þannig að nú eru umsóknir í gangi og síðan kemstu inn í testumhverfi þar sem að þú getur skoða það hvernig þínar hugmyndir geta unnið að móti þessum bankaupplýsingum. Og þetta er náttúrulega bara alveg nauðsynlegt, bæði, okkur þetta bara skilt en líka ljúft því að við viljum vera þáttakandur í þessu. Og þú varst að tala það að það hefur verið að aðskilja svolítið á milli framleiðslu og dreifingar og ég alveg sammálaður því, það ekkert bara í þessum geira sem að það hefur gerst og við Íslandsbanki við ætlum að líta á þetta bara sem tækifæri því að svo sannarlega hvoru megin viltu vera við ætlum að vera báðum megin við ætlum bæði að vera á framleiðsluhliðinni og við ætlum líka að vera á svona retail á því sviði þar sem að við erum að setja upplýsingar frá okkur. Og auðvitað eins og þið nefndu, þetta náttúrulega allt með samþykki viðskiptavinar og allt eru þetta vottaðir aðilar og allir þessi staðlar eiga eftir að klárast. En mér finnst þetta rosalega spennandi tímar og þú nefndi nokkra aðila, við Íslandsbanki, við erum eigum KASS sem eitt af þessum vörumerkjum í þessum nýja heimi sem eru eitt af þeir þekktasta vörumerki og að sjálfsögur eru fullt að tæki þeirfari sem við sjáum í kringu það. Hvað segir þú, heldur að fjártækni fyrirtæki séu bara núna í starttölunum að bíða eftir að þessi tilskipun taki gildi? Já, algjörlega og sum þeirra eru ekki bara í starttölunum, heldur eru byrjuð að undirbúa raunverulega kannski má segja bara nýtt umhverfi og nýtt tækifæri. Og það mjög hollt einmitt að horfa til þeirra landa sem eru kannski komin aðeins lengra heldur en Ísland og mörg Evrópulönd eins og Bretland sem eru svona aðeins fram í skónum. Og þá held ég að sé mjög góð punktur hjá Yngva að það eru margir sem horfa á Facebook, Google og þessi fyrirtæki en við skulum ekki vanmeta bara áskorenda fyrirtækin, áskorenda bankan til dæmis eins og við horfum á þá í Bretlandi, fyrirtæki eins og Monzo og Starling sem eru nálgast eina milljón viðskiptavini hvort sig og eru að bjóða upp á svona aðeins öðruvísi notendaupplifun heldur en fólk vant í gegnum bankana í Bretlandi og eru að ná gríðarlega góðum árangri og eru að sækja sér viðskiptavini á mjög hagstæðan hátt. Þú veist, þeir eru raunverulega með mjög svona sterkt loyalty á sínum kunnum og fá mikið af viðskiptunum bara gegnum reference og eru að safna pening og eru raunverulega svolítið vel tilbúin í þessar breytingar. Annað sem er áhugavert, sem við kannski ekki rætt, sem er að þessi tilskipun er líka svolítið að opna á svona, ekki að minnka vægi landamæra. Og það er eitthvað þannig að þú sækir að vera þriðji aðili til að nýta þér þessa þjónustu í einu landi, þá getur þú nýtt þér hana í allri Evrópu. Og við sjáum nú þegar fyrirtæki eins og til dæmis Revolut er fyrirtæki sem býður viðskiptavinum upp á það að vera með eitt kort en marga gjaldmiðla og eru með svona hagstætt gengi á millifærslum og lág færslugjöld í mörgum löndum. Þeir eru konum með 2 milljónir viðskiptavina um alla Evrópu, með lands á Íslandi, ég einn af þeim, og þetta er nefnilega frábæra einföld þjónusta. Nú eru þeir svona byrjaðir að bæta við tryggingum, tilboðum og öðrum þjónustum og eru búin að sækja bankaleyfi, búin að safna 200 milljónum bandaríkjadala í innspýtingu og eru bara tilbúin. Þannig að það er mikið af þessum fyrirtæki sem eru raunverulega bara í starttólunum og mörg þeirra vilja einmitt vinna með bönkunum. Og ég held að þetta skref sem Birna talar einmitt að bara búa til eitthvað koncept í kringum open banking og huga því hvernig þú ætlar að vinna með fjartagnarfyrirtækjum til að tryggja þínum viðskiptavinum aðgengi að þessari nýsköpun er gríðarlega mikilvægt. Og þetta snýst ekki bara það hvað bankin gerir sjálfur, þetta er líka hvernig hann vinnur með
þessu breytta umhverfi. En nú, sko, hérna, við höfum talað Facebook sem dæmi, það sem við getum kannski nálgast bankaupplýsingar þar og svona, getur aðeins nefnt að þetta fyrir almenning er þetta oft líka bara pínu flókið, að skilja hvernig breytingi mun vera fyrir þá. Getur nefnt með fleiri dæmi hvernig þeir munu finna, almenningum munu finna fyrir þessu? Já, já klálega, sko, ég held að, sko, að þú veist, við munum sko, líka finna fyrir sko, bara breytingum í vöru þjónustu, eins og þetta segja, sko, og dæmi það bara, ég held að við munum sjá miklu fleiri fyrirtæki og bara upp sem að bjóða þeir til dæmis upp á það að sko að fá heildarýfisýn yfir fjármáliðin og jafnvel heimilisfjármáliðin á einum stað og gerir þeir svona gerir það auðveldara fyrir þig að fá yfirsýn gefur þeir persónulegri þjónustu sem meira svona sérsniðin að þér bara ekki dósi upp á meningar að gera á Íslandi við sjáum svona svipi fyrirtæki og meninga núna spretti upp eins og gorkúlur um alla Evrópu og byggja svolítið svona ofan á það annað gott dæmi raunverulega þessi vildakerfi sem byggja færslugögnum og sérsninum tilboðum eins og vildakerfi Íslandsbanka Fríðu sem við erum nú í samstarfi bankanum að þróa. Byggja svona neytenda hegðun. Já, og það sem að sko, banki nýtir sér þínar fjármálaupplýsingar til að sækja handla þér tilboð sem eru sérsniðin að þér og samstarfsaðilarnir fá aðgang að mjög verðmætum hópum viðskiptunum á móti og keppast athygli þeirra með því að veita dýpri og dýpri afslætti. Og þetta eitthvað sem við sjáum alla Evrópu og raunverulega það sem að bankinn sko að raunverulega breyta sko svolítið svona kannski oft á tíðum kostnaði sem vildakerfi nýja tekjulönd fyrir bankann. Þannig að þetta dæmi sko þjónustu en líka nýtt tekjumódel. Já. Hvað segir þú, Ingi? Hvernig... Já, bara til að fylgja hans þessu eftir að þá, þú veist að tala svona hvernig snýr þetta notendunum. Og það einmitt þessi samstætting. Núna það þannig að til dæmis að þú ert að segja að kaupa er leita húsnæði eða bíl eða einhverju sko. Það færðu greiðslu um allt og þú getur gert það á netinu reyndan en þú færðu í bankaðinn að gera það. En hér getum við hugsað okkur sko ef það var eitthvað app sem hefur aðgang að þessu. Að þetta getur orðið gagnvirkt, þetta hjálpa þér að finna sko það veit hvað þú getur keypt, það veit hvaða vildakjör getur fengið hugsanlega frá mismunandi bönkum, það veit kannski hvers konar lán þú ert að yfirtaka, að það getur hjálpað til þess við leitina. Sem dæmi þú veist, og sama með bíla og annað að þetta verður orðið svona samþættað og eins og þú virði kemur því að þetta hjálpa þér að finna akkurat það sem þú leita. Svo við förum við allt annað. En má ég fylgja það reykt annað þennan sem ég langaði að sko við höfum svolítið verið að tala þetta svolítið sem ógn fyrir bankana. En það ég held að sé líka mjög mikil tækifæri í þessu. Og það má eiginlega hugsa, það svona, maður hugsa þetta þannig að nú eru þið sem banki og þið hafi alla þessa þriðju aðla sem eru raunverulega að auglýsa, er hugsanlega að ná í viðskiptavini fyrir ykkur. Og kannski hér á landi, ég veit ekki hvað við erum að spá mikið, hvað þetta skiptir miklu máli hér og hér eru svo sem allir með bankareikninga, en í víðu þróunaríkjunum þá er kannski ekki nema svona kannski 15-20% af fólki sem er með bankareikninga yfir höfuð. Og hér bara þegar það koma svona þjónustu sem krefst þess að þú hafir algjörn þjónustu, að þú hafir bankareikning bakvið, þá held ég að sé mikil tækifæri þar. Já. Mér langar aðeins að spyrja að þú líka rétt annað að gera, það bara eins og læknavísindin. Hvernig gervigreindin, það fínu gaman að segja frá því, já, hvernig það nýtast bara í öðrum geirum? Já, sko, það, á síðustu svona 10 árum hafa orðið stórstugar framfærir í svona ákveðin sem gervigreindin snúist að því að láta tölvuna læra. Og það orðið þannig að tölvunar eru honum mjög góðir í því að afla sér sérfræði þekkingar. Þannig að áður þegar við varum að tala sjálfvirknivæðing starfa, þá voru oft að tala þetta voru framleiðslustörfin, en nú eru oft þekkingastörfin sem eru líka og sem dæmi að þá eru tölvur núna að hjálpa til í læknavísindunum að stinga upp á sérhæfðum krabbameinsmeðferðum. Og þeir eru það góð í þessu að svona helstu sérfræðingar eiga erfitt með að halda í við þau. Og það er út af því að á hverju ári eru birtar milli 50 og 60.000 greinar í bara krabbameinslækningum. Og það er engin einstaklingu sem getur haldið í við þá þekkingu. Og þetta verður þess að þetta IP Watson hérna, Dr. Watson sem við köllum, hvernig þú kallaðir, er einmitt kerfi sem er að stinga upp á meðferð við krabbameini og það var verið að prófa það, að þá var ekki aðeins það að það samt var sammála læknjónum í yfir 95% tilfella heldur var það þannig að það stakk í þriðingu tilfella upp á nýrri meðferð sem læknarnir sögðu, hefði ég vita af þessu, þá hefði þau komið til greina. Og þetta held ég líka sko þegar við tölum í bankaþjónustunum, það einmitt þetta sko greining á gögnum. Þar sem var ert með sko að finna minnstur og annað í gögnum og við erum með, þú veist, það eru gervigreind núna sem eru að stýra hluta af fjárfestingarsjóðum
sem dæmi. Allt svona sem og krefst svona þessa sérhæfðu greiningarvinnu. Ég held að gervigreindin komi mjög sterkt þar inn og það náttúrulega skiptir miklu máli fyrir bankann. Já, ég alveg sammála þessu og ég vona svo sannarlega til dæmis að við erum nú þegar og vorum fyrsti banki sem fórum að stað með það að opna bankann eins og við höfum kollað það fyrir þessum umsóknum og ég að vona það að og ég finn það og sé að það ekki einungis umsóknir sem eru svona á þessu varandi þjónustu við einstaklinga heldur líka svo mikilvægt að við þróum okkur meira einmitt eins og þetta tala stýring og verðbréfasjóðum verðbréfa í miðlun yfir höfuð og öll þessi svona fjárfestingabanka þjónusta sem er í dag algjörlega gerð í gegnum síma eða í samskiptum. Þannig að ég held að þetta eftir að breytast mjög mikið og ég held að þessar hugmyndir eftir líka að koma inn á þessar hlið. Þó svo auðvitað megi búast við því núna út af því að löggjöfin er að opnast að það verði kannski helst þar sem að varandi svona einstaklinga sem vilja þar sem einstaklingar eru viðskiptavinnir. Þannig að þetta, það eru fullt að tækifærum í þessu og ég held að því þú nefndir eins og Facebook áður og ég hef nú nefnt það á þessum dæmi og það nú mikilvægt að það komi fram að auðvitað gerist ekkert nema viðskiptavinnur norsk eftir. Ég ætla nú ítraka það einu sinni enn. Og það og líka það að fyrirtæki eins og til dæmis Facebook verði þá vottaður aðil og megi birta þessar upplýsingar og við vitum ekkert hvort að þeir ætli sér að gera það eða hvað. En það það að þá væri samkvæmt þessar nýju tilskipun bankinn hann ætti ef að kunninn villa þá ætti hann að senda þessar upplýsingar og það svona lagaskyldan í kringum þetta og það verður ekkert að það sé eitthvað sem við getum valið að gera, við verðum að gera það samkvæmt löggjöfinni og við ætlum ekki að vera á þeim stað Íslandsbanki að það sem vera að þvinga okkur í þessar aðgerðu og við gerum það sem þarf í þessa sjálfsögðu en við ætlum líka að vera þáttakandi í þessu nýja rými. Hvað haldið mitt aðeins að lokum, haldið hvernig þurfa að hafa áhyggjur af þessu að heldur að fólk sé óttast að upplýsingar sína fari of víða þú veist að þurfum að tala þetta það eru náttúrulega öryggi í og svona en ætla fólk sé stressað yfir þessu það held ég ekki ég alveg hárrétt sem að Binnar að segja sko það sem raunverulega þessi tilskipun er að segja hún raunverulega fyrst og fremst að færa valdið yfir til neytandans og raunverulega festa það í lög reyndar sko PSD2 ásamt nýri persónuverndarlöggjöf Evrópusambandsins GDPR raunverulega bara að taka algjörlega skara það að þú átt þín persónugögn, hvort sem verður fjármálgögn og önnugögn og þú ræður því í hvaða skyni gögnin eru notuð. Og hérna, þannig að það raunverulega að myndast miklu betra laga umhverfi í kringum þetta sem algjörlega hinu góða. Eitt sem ég langaði að nefna að því við erum að koma að lokum þetta sem eru svona í kringum viðbrögð bankana sem mér finnst mjög áhugavert og við sjáum aðeins í Evrópu að sko ein leið líka til að bregðast við þessu fyrir banka er líka hugsanlega að breikka samstarf sitt. Þú veist, ef við erum að tala eins og þessar tæknirisa sem gætu hugsanlega komið til dæmis hratt inn á þennan markað, þá gætu banka hugsa sér að það ákveðin svæði sem banka getur unnið saman, þar sem að skali skiptir máli, til að venda svolítið svona sitt umhverfi. Við ætlum séð á Norðurlöndum þá hafa bankar unnið saman að því að búa til símagreiðslumiðlunarkerfi. Við sjáum það bæði í Danmörku, Noregi og Svíþjóð, þar sem allir bankarnir vinna saman að þessu. Og ég veit að það eru umræður á ýmsum sviðum. Tökum sem dæmi sko, þessi hérna, endurgreiðslu vildakerfi. Ímyndið ykkur að 3, 4, 5 stærstu bankar í hverju landi fyrir sig sameinist eitt svoleiðis kerfi, þar sem þú kannski með 80% af fólki í landinu í sama vildakerfinu. Þannig eftir hún búin að búa til ákveðið svona markaðshagkerfi, þar sem að fólk getur keft athygli fólks með því að gefa þeim afslætti, færa markaðsfé sitt í vasa neytenda og raunverulega keft við Facebook og Google á jafnréttisgrundvelli. Í digital advertising, þar sem þeir hafa raunni dóminerað í áratugi. Þetta er bara dæmi svona stórar hugsanir og stórar breytingar sem við gætum séð, en auðvitað það stórt skref fyrir bankana að fara allir að vinna saman þegar þeir eru búin að vera að keppa saman í. En þetta er mjög áhugavert og sko tilskipunin, hún, eins og Birna kom að, hún segir að þessar upplýsingar eiga að vera aðgengilegar gegnum skoðan að gagna viðmót, ef viðskiptavinurinn vill það. En það er eins og tekur ekki á hvernig þetta viðmót á að líta út. Og einlega það að hver banki fari að hanna sín eigin viðmót, hvernig það gerir og það myndi þýða það að þessi þriðju aðlar sem eru að nýta þetta, þeir þurftu að vera með sér
útfæra sérstaklega viðmóti við einasta banka sem náttúrulega mjög óákvæmt og ef það verður þannig að bankan ákveði að vinna ekki saman og nú veit maður ekki hvað þið mega vinna saman, sko, það þú veist, það líka svoleið sluti sem það að passa, en ef þeir gera það ekki, að þá opnast tækifæri einmitt fyrir nýjan milliliðin sem kemur ofan á og staðlar ykkur sem kemur inn á milli og staðlar viðmóti, þannig að þessir aðlar sem eru að hafa samskipti færi gegnum hann. Mm-hmm. Og þetta held ég sem bankarnir vilja ekki, þeir vilja ekki að sé vera að búa til fleiri lög á milli. Ja, það eykur bara kostnaðin. Já, allir tappa. Heyrðu, ég ætla bara að þakka ykkur kærlega fyrir að við getum haldið endalaust áfram, held ég. Takk innilega fyrir með okkur. Takk.